Ina ia tufa mawhaalauloa atu le sila fia o tō mai ana mua. A Samoa I tūpulanga o aso nei. La tō te whaawawa I pēa le tō mai o whaungawa a mawhōlaunga. Le aunga le porkalame whaampitua o le aso I le ofisa o le mtanga ruengoa o ngai malifa. E pe ona sauno le sunga ailolo simi Tanielu o le sui o le ofisa wa o ngai le porkalame le mtanga ruenga. O le ua whata oto aia le I whaatufunganga o whaungawa. Le ala ua ie tātou tufunga mo le aso mua. E lua tātou presenters o le ua tā pena mo le aso mua le aso valu. O le ala ua iai le tātou tufunga whauwaa. Ia o se tasi o toa manu mai le manono. Ia tā tonu foi o whaiwai o la inga tai. Ia o la tau leo lo ngafa mo le whauseina. Ia me se foi le pa ia la inga salvai o. Ia le ua la tau patino ia. Ia le ua ia se tasi o tufunga whauwaa. Tō whaia au pa au. Ia mai le fionga manono. Ia se taimi o na whairola. Ia le ngata foi lea. E le ngata I tufunga whauwaa. A ua iai foi le to mai tātou wholaunga. Ponga tātou pokalami. Ia o lea foi la ua iai le sui o le tātou waa peo na lau I loa iso tātou atu nuu I li wholaunga. Ia o le ngau alofa. Ia lea foi la ua iai sui o le whaapitoa mai le ngau alofa. Ia o le a whaapea foi o na whaile lātou wholosanga. Ia le ngata I wholaunga I le wasa. Ia mai se foi le wasa Pasifika ua so o ia le atu nuu Pasifika. Ile nei foi a tō mai. Ia maleanga wa atu whaasolo. O nei porkalame whaasolo tfo I mole tunu o lala I le motu tele I Savai. Inisio Tala, e tanga ese lava sao o atunu u te tele le atina ina o Samoa mauna tangata. E peon mon wina le sao o Saina, e ala le tufa mai o le tomaita o whaatoanga, male nga solo mai e whaatutu ala tau pisinisi I Samoa mala umai ala tau oloa, o so se tu a ingai whaatau le tātou tunu. Maua tupe matoe whaatau mai a isi ala tau oloa, ma moli mawina ai, le si itia o le whaitau o tangata o le atunu o toe whai ngā ruenga mga lulua I lava, I to tonu o lātou pisinisi, peitai. O maita wina foi, e tū mātila lava le sao le malo ni usila ma au Italia e ala le fsosoani mai lea, e ati na el tamau ainga o Samoa, mō tangata Samoa. Pei foi na mōli mawina I le sao Australia, I le sanga wha apoto ina o whanau a Samoa lo ngā lulua I to tonu mata ngā ruenga o le malo. Ma to tongia I le malo Australia, le selau ma le iwa wa o ngā wha au. O I lātou na whaau utalua I nei mai le Universite o Pasifika, ma o lātou whaailonga māwalulunga. Ma whaailoa mai e le malo au Italia. E whaasela wafe Tala na whaalua I ala I le polkalame o le tautau iae, mo le si itia o to mai, ai o lātou tūlanga whaataitai, ma ngā ruenga whaatino I mata ngā ruenga, e whaalele ia tili ai au aunanga mō tangata uma o Samoa. I whamamongol tala o tūpelu o lua lima lo o lua ono, e tasi te silma le lua wha piliona Tala e au fiai ma polkalame ati nai, le na wha atu pepa a ngā Samoa na maita wina I le 50% ne si tiai, na I lo le tausanga wha al tūpelu mātu. Ma le tala wha atau o le tūpelu o lua ono lua o lua fitu, le ua si tia I le tasi te sima le 5 piliona Tala e au fiai foi, ma polkalame o lo o wha atu pe mai pa a ngā Samoa, le ua si tia le lua tasi pasene wha atu sa le tausanga wha al tūpelu mātu. Peitai o le sao le malo Australia ia Samoa lo mata ina, le tū mātila mai pia foi o na mori mawinai, I le tātou sisi ngā fuol tutu tasi o Samoa, lo na onus fulfama lo lātou whaatupenga o le mauta tele, o ofisa o le fono whaitu la fono a Samoa, e ese mai le mauta fono na lātou wha mea lo wha mai le atonga 5 fultausanga o le tutu o tasi o le tātou tunuu. I tala wha o popo tala tuli loma le mtanga ruenga o leo mana wha o maunga le whai ungol vai aso. Ai mai sal tuli mata I o tangata lo wha tau o fuala au wha sa ina I le tunu. Ma a fia I le whaitau whia o tūpulanga talavau o Samoa le teiminei. O toi maua mai fo I leo I le isi ana o sa whainga. Ni ali I talavau mo lia I soli tula fono e so tanga. I fuala au wha sa. O soli tula fono le umio fuala au wha sa e pe o le aisa marijuana o pulufana. Ma mea whaitino e so tanga I le whaongaina o fuala au whaasaina, peitai. O whaanga solo I fo ngā rue ngā leo tu saimal tu la fono, ma o lātou umalawa ia, ua mō lia, o le atu lai I luma o le whaamsinonga, I se taimi e tu sai o I luma. Ma ta ua pulenga mta ngā rue ngā leo to e tu mamai na lava I lātou e soli al tu la fono, ma ua ave ai le whaamua le saunga le mua le tunu I a inga ma whanau, ma whaawa wai pēr ngā rue ngā leo whaasanga le ava ese o fuala au whaasa, malongo mai pea le atunuu. O ali ina loka ane I le masina talua I o me,
Ai ua whaatua whaailoa mai ilunga leo il whai ungol vai aso e au fiai. Ma se keli e tolu whaatau sango tau ngā manono. Pesa amino tō vi o e lua lima tau sanga o leo ne ma wawala. O le aso sulfito o me le ana lokane ai. Tui ma seve whanua tānu so lai whātu tasi o whale atiu aso sfulu iwa o me na loka ai la whae le Star Wars luas futasi tau sanga o whale atiu. Matulino Star Wars po o whanga tō vio e se fulu iwa tau sanga o whale atiu. Te wale sa fiu Potifara po ati se yuli. Whāsu whā o whale lau niu ma toa mua ma ne yafu. O Morris Kenna, whāsu tau sanga o salani whale alili. Tanielu whale alili o elese. Luasu fitu tau sanga o vaitele ma sātalo. O isi na mawane le so no yuni wha ingol mai ason te nei. E au fiai Joe Perez e tolu o vainganga. Ma siaki lua e luful fitu o vainganga manofo alii. Ua ta pena nei le ofiso whai ngā pālota Samoa e mulinu umol pālota la ititi. A le itu malo sa fatalua. Ma whanga solo ai ngā ruenga le stala mai le afole iwa le tai au le whai le fiafi. A matatu le solulu le vai e sonei. Aso se fulu o iuni muli vai le kalesia katoliko. Aso sultasi o iuni ta fitoala le whakasa. Aso se fulu lua o fusi le kalesia metisi. Aso se fulu lima o fusi metutisi. Aso se fulu ono vai le whakasa. Aso se fulu fitu no suatia kalesia metisi. Wa talo sangaina tangata palota anga wa uma ina ia mauti noa le avatu o pepa wha mao ni ai le taimi le stala e ilo ai te anga waa ma ilo e nofo ai le tu malo sa fatalua. O le to se e ato le tu malo le whailan palota la ititi ina ua wha se e eselo na whaipule sa whirwhiria mal palota tele lua o lua lima le fionga tu ia fuatongi pua le toa. Mai le HRPP mo le FAS. Ua whatu a umatu fo i le palota le tu malo vai mongo tolu. Ile amatangol masina talua yo me na ua se ese foi. Lona whaipule mai le HRPP mo le FAS ma manu malo mai ele sui na tau vatu to tasi. O le tu malo leo sa whatalua e afe lima se lau iwa sutolu na palota. O le palota tele na manu malo ele fionga tu ia fuatongi pua le toa o le HRPP i palota e ono se lau lima se fulu. So o tuaitu pa isai masi John Majors o le FAS e ono se lau luas fulvalu palota na ia maua. Ai mol palota sa whatalua o le so lulu le vai so nei fa solo tuai le so lulu le vai so fou le stalai swafa wana tangata palota.